Rozdział 3. Wyścig łostołki i długi gonek. Naprawdę była śnich grupka, co cudacznie wyglądała, jak się zebrali na brzegu. Ptoki ze mokrymi piórami, zwierzęta ze sierścią zlepioną, całkiem mokrą, aż się śniejloło, zgorszone i nieswoje. Najważniejsze oczywiście pytanie to było, jak się wysuszyć. Przedyskutowały to i za pora minut Alicyi zdawało się blank naturalny godać z nimi swobodnie, jakby je znała całke swoje żywobycie. Toć dość długo się wadziła ze papagajem, co w końcu wziął się dąsać i padł ino. I jeżech starszy od ciebie i na zicher wiem lepiej. A tego Alicyja by nie przyjąła, jak nie wiedziała, wiele mu je lot. A że papagaj nie chciał powiedzieć, jaki jest stary, to nie było o czym godać. Na ostatku myszka, co zdawała się być między nimi jakąś ważną osobistością, zawołała. Siadajcie wszyscy i posłuchajcie. Jo was zaraz wysusza. Wszyscy od razu siedli we srogim kółku, ze myszką we postrzodku. Alicyja wpatrywała się w nią niecierpliwie, bo była zicher, że chyci ją ciężko ryma, jak zaraz nie wyschnie. Ehem, powiedziała myszka ze poważną miną. Są żeście gotowi? To są najsuchsze fakty, jakie znam. Uciszcie się, jeśli możecie. Pierwsze oddziały napoleońskie wkroczyły na Śląsk już 2 listopada. Wobec Małej Łochoty załogi do obrony 3 grudnia Głogów był zdobyty. Nie szło ale zająć z zaskoczenia Wrocławia. Już we początku grudnia główne miasto Śląska było jednak oblężone. Powiedział papagaj ze dyrganiem. Proszę, prawiła myszka z zemorszczonymi brwiami, ale moc uprzejmie. Mówili, żeście coś? Ja nie, prawił wartko papagaj. Myślała, że ja, powiedziała myszka. Kontynuuja. Princ Anhalt Ples i grof Götzen dojzdrzeli to. Dojzdrzeli co? Spytała kaczka. Dojzdrzeli to, odpowiedziała myszka dość zgorszono. Dyć wiecie, co to znaczy. Wiem dobrze, co to znaczy, jak to znojda, prawiła kaczka. Porząd to je żaba albo glizda. Pytanie, co dojzdrzeli princ i grof. Myszka nie dała pozór na to pytanie i no wartko szła dalej. Dojzdrzeli to, że trzeba uzbroić kole 8 000 milicyje i zająć stanowisko między twierdzami. Jak u ciebie, kochano? Prawiła, a przy tym obrociła się do Alicyje. Porząd tak samo mokro, powiedziała Alicyja ze mankuliją we głosie. Wygląda na to, że mnie to nic nie suszy. We takim przypadku, prawił Dodo z powagą i podniósł się na nogi. Wnoszę o dyskontynuację trefu, aby razem zaaplikować bardziej dynamiczne remedia. Godej normalnie, powiedziała Worla. Nie wiem, co znaczy połowa tych długich słów i do tego ty wieża też nie wiesz. I Worla spuściło głowa, żeby skryć uśmiech. Niektóre ptoki głośno się zachichrały. Cożech chciał powiedzieć? Prawił Dodo zgorszonym tonem. To, że najlepiej by my się wysuszyli bez wyścigu łostołki. Co to je wyścig łostołki? Spytała Alicyjo. Nie żeby moc chciała wiedzieć, ale Dodo zrobił pauza, choćby myślał, że ktoś powinien coś powiedzieć, a żaden nie wyglądał, żeby chciał to zrobić. No tuż, powiedział Dodo. Najlepszy sposób na wyeklerowanie to je zrobić go. I bez to, żebyście mogli w jakiś zimowy dzień chcieć spróbować, ja wam powiem, jak Dodo go zrobił. No i przód oznaczył droga wyścigu trochę choćby kółko. Akurat no forma nie ma znaczenia, prawił. A potem całko parta stanęła we rozmaitych miejscach na drodze, tam i sam. Nie było żadnego gotowi do sztartu start i no wszyscy zaczynali lecieć jak chcieli i kończyli jak chcieli. Tuż ciężko było powiedzieć, kiedy wyścig się skończył. Jak ale wszyscy lotali bez kole pół godziny, to Dodo naroz zawołał. Koniec wyścigu! I wszyscy zebrali się naokoło niego ze ciężkim dychem i pytaniem. Ale kto wygrał? Na to pytanie Dodo nie poradził odpowiedzieć bez długiego medykowania i długi czas siedział ze jednym palcem przy czole, we pozycji, co w niej najczęściej łobej zdrzycie Szekspira na łobrozkach.
jak reszta czekała we ciszy. W końcu Dodo powiedział: wszyscy wygrali i muszą dostać nagrody. Ale kto będzie dawać nagrody? Spytał chór głosów. No, ona przeca, prawił Dodo ze palcem w stronę Alicyję. I całko parta zebrała się naokoło niej i wołała trochę bamątnym sposobem: nadgrody, nadgrody! Alicja nie wiedziała, co zrobić i we desperacji wraziła ręka do kabzi i wyciągła pudełko bombonów. Szczęściem słonowoda się do niego nie dostała. I rozdała je za nadgrody. Było genau po jednym do każdego. Ale ona musi też dostać nadgroda, powiedziała myszka. Toć? Odpowiedział Dodo moc poważnie. Co jeszcze masz we kabzi? Prawił, jak obrocił się do Alicyje. I no parstek, powiedziała smutno Alicyjo. Dej go sam, powiedział Dodo. W ten czas wszyscy się zaś zebrali naokoło niej. Dodo uroczyście przekozał no parstek, a przy tym prawił. Proszymy, przyjmij ten szykowny no parstek. Jak skończył swoja krótką mowa, to wszyscy wzięli wiwatować. Alicyi całko ta rzecz zdawała się absurdalno, ale wszyscy wyglądali tak poważnie, że nie śmiała się śmiać. A że nie przychodziło jej do głowy nic do powiedzenia, skłoniła się i wzięła no parstek i wyglądała najpoważniej jak mogła. Potem trzeba było zjeść bombony. To przyniosło trochę larma i miszungu, bo srogie ptoki urzekały, że nie czuły szmaku, a małe ptoki dłowiły się i trzeba je było klupać po grzbietach. Jak się ale wszystko w końcu skończyło i wszyscy zasiedli we kółku i prosili myszka, żeby łopowiedziała im coś więcej. Łobiecowała żeś, że mi łopowiesz swoja historio, pra? Powiedziała Alicyjo. I czemu nie cierpisz? K-I-P! Dodała szeptem, trochę ze strachem, że myszka się zaś pogorszy. Ogonku długi i smutny. Myszka się łobrociła do Alicyje i zdychła. Toć, je długi, prawiła Alicyjo i patrzała na mysi ogonek. Ale czemu padosz, że je smutny? I dziwowała się nad tym, kej myszka łopowiadała, tuż do niej łopowieść wyglądała mniej więcej tak. Myszce we gonku wros jeden pies powiedział roz. Pójdź ze mną do sądu, zaraz łoskarza cię. Pójdź tuż, trza wartko iść, termin miej ze mną dziś, bo przeca bez rano za fest z nimi się. Rzekła myszka tuż psu, sensu nie widza tu, bez sędzie i ławy cylu sam ani ćwierć, by da sędzia i ława, jo pokludza ta sprawa, prawią myszce ten pies, jo cię skorza na śmierć. Nie dowoż pozór, powiedziała ostro myszka do Alicyje. O czym myślisz? Wybocz, prawiła Alicyjo moc pokornie. Była żeś wieża przy 5. winklu, pra? Coś ci się pląto, krzykła myszka ze surowością i zgorszeniem. Pląto się, powiedziała Alicyjo dycki gotowo do pomocy i ze widzialnym zeszterowaniem. Och, pójdź, pomaga ci go rozplątać. Nic takiego nie zrobię, prawiła myszka, stoła i wziąła odchodzić. Łobrażasz mnie godaniem takich berów. Jo tego nie zrobiła nas chwol, wymawiała się biedno Alicyjo. Ale ty się tak wartko gorszysz, wiesz? Myszka we odpowiedzi ino zabrączała. Prosza, wróć i skończ opowiadać. Alicyjo za nią zawołała, a wszyscy chórem za nią. Ja, wróć, proszymy. Myszka ale pokręciła niecierpliwie łebkiem i ino zaczęła iść warci. Co za szkoda, że nie ostała. Zdychnął papagaj, jak ino się całkiem straciła z widoku. A staro krabino użyła tej przyleżytości, żeby powiedzieć do swojej cery. Ach, serce, niech to będzie do ciebie lekcyjo, żeby nigdy nie tracić panowania nad sobą. Proszę cię, mamo, powiedziała modo krabowa trochę napasztliwie. Przeca ty sama poradzisz zniecierpliwić nawet łostryga. Naprawdę szkoda, że nie mam sam Diny. Prawiła Alicyjo głośno, chociaż poprawdzie do żadnego. Ona by ja zaraz przyniosła. A w to jedyna, jeśli mogła się położyć na takie pytanie? Powiedział papagaj. Alicyjo rada odpowiedziała, bo dycki była gotowa sprawiać o swoim zwierzątku. Dina to nasz kot i ona tak dobrze chyto myszy, że się nie poradzicie forsztelować. Aha,
Szkoda, żeście jej nie widzieli lotać za ptokami. Łona zje każdego ptoka, jak ino na niego wejzdrzy. Ta kogotka przyniosła nieobyczajno sensacyjowe parcie. Niekere ptoki pognały Kajsiu od razu. Jedna starosroga zaczęła się moc pozornie łoblykać i prawiła: Naprawdę musza już iść do domu. Nocny luft nie je dobry na mój gordziel. Kanarek zawołał rozdyrgotanym głosem do swoich dzieci: Pójdźcie, moje kochane, no i wyższy czas, żebyście wszystkie były we łóżkach. Pod rozmaitymi pretekstami wszyscy poodchodzili i Alicyjo chnedło stała sama. Mogłażech nie wspominać Diny, prawiła do siebie mankulijnym głosem. Wygląda na to, że żaden sam jej nie morot, a joch je isto, że ona je najlepszy kot na świecie. O, moja kochano Dino, ciekawe, czy jocie kej zaś łobocza. I tak biedno Alicyjo wziąła zaś płakać, bo była moc samotno i pełno depresyje. Za jakiś czas ale zaczęła zaś słyszeć z daleka lekie tąpanie i wyjeżdżała przepadzicie, trochę z nadzieją, że myszka zmieniła zdanie i wracała dokończyć swoja historia.